أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا عدوة للإنسان. Прямой къайдаялъ абулеб буго, диналъул вацал, жибго дуниялила гьеб бугила инсанасул тушман. اعلم, дуда лъайила, أن حب الدنيا, гьалъунго дуниял бокьи абураб жоха, гьеб жо какараб жо букӀин киналниги шаригӀатазда. Кинаб шаригӀаталде мун ваккананиги, киса-кибего бацӀцӀи бугила дуда гьеб дуниял какараб жо букӀинха. Гьеб дуниял бокьи бугила رأس كل خطيئة, кинабниги квешлъиялъул бетӀер. وسبب كل فتنة, кинабго питнаялъул сабабгиха. Гьеб мехалъ дун лагъасда тӀалъулила гьеб дуниял тезеха. Гьединго гьев лагъасда тӀалъулила أن يخرج من قلبه حب الجاه, тӀадегӀанлъи, цинги кӀодолъи, гьеб бокьиги рекӀелъа нахъе инабизе тӀалъулила лагъасдаха. Гьанже гьаб кӀодолъи, тӀадегӀанлъи бокьи, гьеб цӀикӀкӀун заралияб бугила гьеб гьабулев чиясеха, гьеб дуниялалъул рокъоб боцӀи-бокьиялдасагиха. Гьанже гьеб кӀиябго, гьеб хӀуббул жагьги, хӀуббул малги, боцӀиги, гьаб тӀадегӀанлъиги бокьи, гьеб кӀиябго, гьелъ кӀиябго тӀойтӀар гьабулеб бугилаха дуниял бокьиялдеха. Гьеб дуниял бокьиги абун бугелъул инсанасул тушман бугилан абун. Гьанже гьеб дуниялалъул хъублъи, гьеб дуниялалъул махӀци баян гьабиялъе гӀелин абулеб буго, гьелъул хӀакъалъулъ бицараб, щиб гъолъул хӀакъалъулъ бицараб? لما أهبط الله آدم وحواء عليهما السلام, Адамги ХӀаваги кӀиялго гьел рещтӀине гьарураб мехалъха ракьалде, гьезда кӀияздагоги батараб мехалъ дуниялалъул махӀ, ахираталъул алжаналъул махӀ батичӀогоха. Гьел гьеб сабаблъиялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьас гьел лъавудаса ине гьарунила 40 къоялъха, гьеб дуниялалъул махӀ жидеса букӀиналъ. Гьединго бицана ТӀадегӀанав Аллагьас дуниялалда абунила гьаб бижулеб заманалдагоха, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниял бижулеб заманалдаго гьелда абунила: «يا دنيا, ле дуниял, من خدمني فاخدميه». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жиндие хъулухъ гьабулев чиясе дуца хъулухъ гьабейила, дуниял. «ومن خدمك», мун дуе хъулухъ гьабулев чиясе, «فاستخدميه», дуца гьеб дуего хъулухъ гьабизе тӀамейила гьев чи. Гьанже мутӀлакъго дуниялалъул нигӀматалилан абураб бакӀалда гьелдасан мурад щибха букӀунеб? Гьелъул мурад букӀунила гьеб дуниялалъул боцӀиги, тӀагӀамги, каламги, гьеб дуниялалда букӀунеб кьижиги, гьеб кинабго гьелдасан мурад букӀунила. فإياك أيها المريد, ле мурид, мун цӀунайила, أن تشغل قلبك بشيء من الملاذ الفانية, фаналъулел лаззатаздасан щибниги жоялде дуца дурго ракӀ машгъул гьабизе. ХӀакълъунго гьеб гьедин машгъул гьабийилаха, гьеб релълъина гьабулеб буго, диналъул вацал, كالشعر النابت في القلب, рекӀеда тӀад бижараб расалда релълъун. Гьанже فإذا نبتت شعرة واحدة في القلب, гьанже гьалаб цохӀо рас гьев чиясул ракӀалда бижараб мехалъ, гьев чи холила гьел гьеб заман иналдегоха. Щай гурелъул, гьелъие гӀоло جعل الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас гьабунила рас бижулеб бакӀлъун инсанасул загьираб тӀомалъул загьирха. Гьанже гьаб бакӀалдасан бичӀчӀула, диналъул вацал, гьаб муъминзаби лъугьинарелъул хӀикмат алжаналдеха. ГӀицӀгоги тӀад расги гьечӀогоха, жодода кухӀлу бахараб гӀадин цохӀо ракӀ гӀадинанха. أي لأنه لو نبت على أجسادهم, гьезул чурхдузда рас бижун букӀараб ананилаха, гьел хвезе рукӀанила. Щайгурелъул гьел киналго ракӀал ругилаха. РакӀал кинал муъминзаби киналго цо ракӀал гӀадин гьарулел ругилаха. لا حجاب لهم عن ربهم, БетӀергьанасдаги гьезда гьоркьоги пардавги букӀунарилаха. Гьанже гьалдасан лъана, أن كل مريد, гьанже кинавниги муридха, Аллагьасул нухда лъугьарав чи, أحب الدنيا, гьесие дуниял бокьарав чиха, فالله يكرهه, Аллагьасе гьев рихулила, على قدر محبته لها كثرة وقلة. Гьесие кигӀан къадаралъ бокьулеб бугеб гьеб дуниял, гьелеб къадаралъ цинги Аллагьасеги рихулила гьев. Гьанже кинабниги жо мун машгъул гьавулев ТӀадегӀанав Аллагьасдасан, гьеб кинабниги жо дуниял кколеб буго, диналъул вацал. БитӀун бичӀчӀизе ккола нилъеда гьаб. Дуниял хӀалал къагӀидалъ тӀалаб гьабизе гуро бегьулеб гьечӀеб, жибго Аллагьасдасан машгъул гьавулебщинаб жо кколеб буго дуниял. Гьанже ва куллу шайин югӀинука, кинабниги дуе квербакъулеб жо ТӀадегӀанав Аллагьасде мун вуссине, гьанже гьеб кинабго ахират бугилаха. Абулеб буго: «Инналлагьа лам яхлукъ халкъан абгъада илайгьи минад дунья». ТӀадегӀанав Аллагьас бижараб жого бижичӀила цонигиха, гьеб дуниял гурогоха бищун ццин бахъулеб жинда. «Ва иннагьу муз халакъагьа», гьеб бижулеб заманалдаго ТӀадегӀанав Аллагьас, «лам янзур илайгьа», гьеб дуниялалъухъ балагьичӀила ццин бахиялдалъун гурого. Гьединго абулеб буго: «Ад-дунья малгӀунатун малгӀунун ма фигьа». Гьеб дуниял жибгогиха, жибго жиндие нагӀана кьураб жо бугила гъоб, гьеб дуниялда бугебщинаб жо жиндие нагӀана кьураб бугила, «илла зикраллагьи ва ма валлагьу». Аллагь рехсейниги хутӀун, гьеб Аллагь рехсеялда хурхараб жониги хутӀунха. Абул-ХӀасан Шазали, къуддиса сирругьу, гьев вукӀанила жинца абулевлъун: «Ла ясихӀу ли гӀабдин мужаласатул хӀакъи жалла ва гӀала». ТӀадегӀанав Аллагьасдехун гӀагарлъизе, гьесдехун хурхине бегьуларила лагъасе. «Фи дунья вал ахирати», ахираталдаги дуниялалдагиха, «ва гьува ямилу иля шайин минал кавнайни». Гьале гьаб дуниялалъулги ахираталъул щибниги жоялде гьесул гьетӀи бугегӀан заманалъха. Гьединго абулеб буго: «Ла южалисуллагьа илла гӀабдаллагьи», ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀагарлъуларила, гьесда аскӀов вукӀунарила гьесул хӀакъикъияв лагъ гурогоха. Гьанже гьев лагъ гурев цогидав чи абунани, «фагьува мужалисун лима ахӀабба минал аквани», гьаб бижараб жоялдасан бокьараб жоялде гӀагарлъизе бегьулила. Цинги гьеб бижараб жоялдаса тӀадехун, цоги тӀадехун гьесул вахъинги букӀунарилаха. Гьединго Абул-ХӀасан Шазалиясул шейх ГӀали ибнул Музайница бицунеб буго, къуддиса сирругьу, аннагьу къала, гьес абунила: «Лав заккайтум», нужеца веццананиха, «ражулан», цо чи, ай нужеца гьев веццун вахъине гьавунани, «хӀатта жагӀалтумугьу сиддикъан», сиддикъиназул макъамалде, «ла ягӀбауллагьу бигьи», Аллагьас гьелдалъун кӀвар гьабуларила гьесул, «ва гьува юсакину дунья бикъалбигьи», ракӀалдалъун гьеб дуниялалде гьетӀун вугегӀан заманаялъ. Валлагьи, Аллагьас гӀагила, ТӀадегӀанав Аллагьас гьалаг гьабичӀила гьалаг гьабулеб жо, «мин агьли тӀарикъи», тӀарикъаталъул агьлуялдасан, «илла мин хӀалаватил гъина», гьесул бечелъиялъе гьуинлъи букӀун гурого нафсазулъха. Шазалияс абулеб буго, къуддиса сирругьу: «Ал-гӀибадату магӀад дунья», дуниялгун цадахъ гьабураб гӀибадат, «шугълу къалбин», гьеб бугила чисто ракӀ занимат гьаби. РакӀ жибго машгъул гьаби бугила гьеб чистаха. «Ва тагӀбу жаварихӀин», гьал лугбал сваказариги ругила гӀадада. «Ва гьия», гьеб, «суратун била рухӀин», рухӀги гьечӀого бугеб сурат гӀадаб жо бугила. «Ва хӀакъикъату зугьди фид дунья», гьанже дуниял рехун теялъул хӀакъикъатгиха, «таркул майли илайгьа», гьеб дуниялалде гьетӀи тей бугила, «бил махӀаббати», гьеб дуниял бокьиялдалъун. «Ла бихулуввил яди минад дунья», дуниялалдасан квер гӀицӀлъиялдалъун гуроха. Щай? Щайгурелъул, «лигӀадами нагьи шаригӀи», аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нагью батунгутӀиялъе гӀолойила, «гӀани тижарати», даран-базар гьабиялдасан. Даран-базар гьабизе бегьулила хӀалалал къагӀидаялъ, «ва гӀан гӀамалил хӀирафи», гьаб махщалил хӀалтӀабаздасангиха. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила: «Юзаккирул муъминина бил хӀакъикъати ллати», гьедин гьеб хӀакъикъат жодор муъминзабазда ракӀалде щвезе гьабулевлъун, «ла яжузу ан тагъиба гӀан гӀукъулигьим», гьезул гӀакълабаздасан рикӀкӀалъизе бегьулареб, «ва къулубигьим», гьезул ракӀаздасангиха. РакӀаздасанги гӀакълабаздасанги рикӀкӀалъизе бегьулареб хӀакъикъат ракӀалде щвезе гьабулеб букӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже ва гьи гьебги, щибха гьеб, «кавнугьум», гьел рукӀин руго, «гӀабири сабилин фи гьадигьи дунья», гьаб дуниялалда гьел рукӀин руго, гьаб дуниял къотӀун унел чилъунха. Гьанже гьаб ракӀалде щвезабиялъулъха гьел нахъе чӀвалел руго гъоб дуниял бокьиялъул гудразукьа ккеялдасанха. Гьединго авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца абулевлъун: «Кун фид дунья кааннака гъарибун», мун гьаб дуниялалъул рокъов вукӀайила рикӀкӀадаса вачӀарав чилъунха. «Ав гӀабиру сабилин», нух къотӀун унев чилъун, «вагӀдуд нафсака фил мавта», дуца дурго нафсги рикӀкӀейилаха хваразда гьоркьосан. Гьанже мун радал вахъараб мехалъ, дуца дурго нафсалда бицунгейила къаси букӀине жоялъулха. Гьанже къасиде вегизе унеб мехалъги дуца бицунгейила гьеб нафсалда метер букӀине бугеб жоялъул. Дуца дурго сахлъиялдасанги кквейила дурго унтараб заманалъеха. Ай, сахаб заманалъ дуца тӀалаб гьабейила мунго унтараб заманалъ букӀинесеб жо. Ва мин шабабика, дур гӀолохъанлъиялдасанги дуца тӀалаб гьабейила, ли гьарамика, дур херлъараб мехалъ букӀине. Ва мин фирагъика, мун машгъул гьечӀого вугеб мехалъ, цинги свободно вугеб мехалъ, тӀалаб гьабейила дуца дурго машгъул вугеб заманалде жоха. Ва мин хӀаятика, дур чӀаголъиялдасанги, ли вафатика, дур хвеялде. Фа иннака ла тадри ма исмука гъадан, дуда лъаларила метерисеб къоялъ щив чилъун мун вукӀине вугевали. Имамул Жунайдида гьикъидал, айюл гӀамали анфагӀу, гӀамалазул, айюл гӀилми анфагӀу, гӀилмуялъул бищунго мунфагӀатаб щиб бугеб абун гьикъараб мехалъ гьес абунила, ма гьеб жо, гьединаб гӀилму бугила, даллака гӀала Аллагьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасде мун тӀовитӀулеб гӀилмуха. Ва абгӀадака гӀан нафсика, дурго нафсалдасанги мун рикӀкӀад гьавулеб гӀилму. Гьанже вал гӀилму нафигӀу, мунфагӀат бугеб гӀилму, ма гьединаб гьеб гӀилму бугила, ядуллу сахӀибагьу, жиндир сахӀиб гьелъ гьетӀизавулевха, гӀала тавадугӀи, чӀухӀи гьечӀолъиялде. Ва давамил мужагьадати, нафсалдехун даимго рагъ гьабиялдеги. Гьединго, ва ригӀаяти сирри, балъголъи цӀуниялдеги, ва муракъабатил загьири, загьиралъул халкквеялдеги, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасдасан хӀинкъиялдеги, гьаб дуниялалдасан, гьелдаса тӀалаб гьабулеб жоялдасанги, гьелдасанги вуссиналдегиха. Гьединго мунфагӀатаб гӀелму бугила, мун вачунебха, гьеб дуниялалъул бутӀрул гьездасан рикӀкӀалъиялдеги. Ва тарки ма фигьа, ил дуниялда бугеб жо теялдеги, лиман фигьа, гьеб дуниялда бугеб чиясеха, мин агьлигьа, гьеб дуниялалъул агьлуялдасан. Гьеб халкъалъе насихӀат гьабиялдеги вачунеб, ва хӀуснил хулукъи магӀагьум, гьел гӀадамалгун цадахъ берцинаб тӀабигӀаталда вукӀиналде мун вачунебги, ва мужаласатил фукъараи, факъирзабаздагун гӀодочӀиялде мун вачунебги, ва тагӀзими авлияиллагьи тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьасул авлияал, вализаби тӀадегӀан гьариялде мун вачунебги, вал икъбали гӀала ма ягӀнигьи, жинде кӀвар бугеб жоялде мун вуссине гьабулевлъун бугеб гьеб гӀелму бугилаха, мунфагӀатаб гӀелму. Абу ТӀалибил ГӀалица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, юхӀаззирул муъминина, гьал муъминзаби цӀунизе ккелилаха, мин тӀулил амали, дуниялалъул рокъоб хьул халатаб букӀиналдасанха, ва итбагӀил гьава, гьаваялда нахърилълъиналдасанги, лианнагьума, хӀакълъунго гьеб кӀиябго, хьул букӀингиха, цинги гьаваялда нахърилълъинги, самарату хӀуббид дунья, гьеб бугилаха дуниял бокьиялъул пихъго. Гьединги хадубги абулеб буго: «Иннама ахша гӀалайкум», жив нужеда хӀинкъун, бищун хӀинкъулеб жого бугила, иснайни, кӀиго жоха. ТӀулул амали, хьул халалъиги, ва итбагӀул гьава, гьаваялда нахърилълъинги. Факуну, нуж рукӀайила, мин абнаил ахирати, ахираталъул васалъун, лъималлъун рукӀайила нуж, нуж рукӀунгейилаха дуниялалъул лъималлъун, абулеб буго ГӀали асхӀабас. ГӀалимзабазулги, салихӀуназулги, лъикӀал чагӀазулги, гьез цӀакъ бахъун буго гьаб дуниялалъул хӀакъикъат баян гьабиялъулха, гьелдасан цӀуниялъулгиха. Гьелъул питнаялде ккеялдасанги гьез абулеб буго, гьелъул хӀакъалъулъ абурал рагӀаби руго гӀалимзабацаха. Имамул Жунайдица абулеб буго, къуддиса сирругьу: «Ман асбахӀа», щив чи вугониги радакь вахъун, «ва гьува яшку дикъал магӀаши», жиндир магӀишат къварилъиялде зигардунха, «факааннама яшку раббагьу», гьев чи вугилаха хӀакъикъаталдаги ТӀадегӀанав Аллагьасде зигардулев чи. Щив чи вугониги радал гӀужалъ вахъунха, жив пашманавлъун дуниялалъул пишабазде, факъад асбахӀа, гьев чи рогьанилаха, гьев чияс, гьев чи радакь гӀужалъе лъугьанила ТӀадегӀанав Аллагьасда ццин бахъаравлъун. Щив чи вугониги, тавадагӀа ли гъанийин, бечедав чиясе гьечӀеб хӀели гьабунха, ли гъинагьу, гьесул бечелъиялъе гӀоло, факъад загьаба сулусан динигьи, гьесул диналъул лъабго бутӀа унилаха. ГӀалимзабазул цо-цояз абулеб буго: «Ман арадаллагьу тагӀала», щив чи вугони ТӀадегӀанав Аллагьасе вокьун, «ан яттахизагьу валиян», цо чи валилъун ккезе, «каррагьагьу илайгьи дунья», ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие дуниял рихизе гьабулила. Хадубги абулеб буго: «Абкъи лака, айюгьал мурид», дуца дуего нахъе тейилаха, ле мурид, شيئا, гьединаб гьеб жо, من الدنيا, дуниялдасан, يكفك, дуе гӀи гьабулеб, عن سؤال الناس, гӀадамазда гьардиялдасан гьардичӀого вукӀине дуе гӀолеб жо, гьеб тейила дуца дуе нахъе. ولا تسرف في ترك الدنيا بالكلية, тӀубанго дуниял теялдалъун дуца исрафги гьабугейила. Машаихзабазул цояс абулеб буго, خصلتان, кӀиго пиша бугилаха, إذا فعلهما, гьеб кӀиябго гьабураб мехалъха лагъас, صار عن قريب, гӀагарисаб заманалъ гьев лагъ лъугьуневха, إماما, имамлъун, يقتدي به الناس, гӀадамал жинда нахъ вилълъуневлъун. Щиб гьеб кӀиго пиша? Гьеб буго тӀоцебесеб الإعراض عن الدنيا, дуниялалдасан вуссин цо, والاحتمال الأذى من الإخوان, диналъул вацаздасан зарал нахъе тӀаса босиха. مع الإيثار, гьев диналъул вац тӀаса вищунго цадахъ, ай гьев цеве гьавунха гьавулел ишазулъ. Ахиралдаги абулеб буго, فاعلم, дуда лъайила, يا ولدي, ле дир вас, بأن الدنيا, хӀакълъун гьаб дуниял букӀинха, ظل زائل, тӀаса унеб пардав. وحاجز بين العبد ومولاه حائل. Гьеб динго гьеб бугилаха, рагӀад жиб тӀаса унебха. لا يعد عبدا, лагъ лагълъун рикӀкӀварилаха حقيقيا, хӀакъикъиявлъун, من كان في قلبه, гьесул ракӀалда бугегӀан заманаялъха, مثقال ذرة гӀанасеб жо гьеб дуниялалъул рокьиялдеха. Аллагьас нилъее кинабго гьаб бицараб дуниялалъул хӀакъалъулъ битӀараблъун бичӀчӀине тавфикъ кьеги, бичӀчӀарабда гӀамал гьабизеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.